وعلى آله صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي قد أوجد من نوره وربه عم الهدى، سبق العوالم في الوجود بأسرها، فالكل منهم في الحقيقة مبتدى، عني بذلك نور من سال الورى، وزكت عناصره الشريفة محتدا. المصطفى خير الخلائق من سما، وعلى فلك السيادة سوددا، صلى عليه وسلم مولاه وآل له وصحب ما نجم بدا، هو رحمة فاضت على كل البرية مننا، أرجو الله من رفضانه عونا على نظير مولد أحمد، كي تنعش الأرواح عند سماعه، وتقلد الأسماع ضرا مددا. وهاشم عليه السلام ذاتك سرمدا، اللهم صل وسلم وبارك على اعلم بأن الله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اعلم بأن الله قدر سابقا تكوينه هذا الجناب المفردا، إذ قال جل لقبلة من نوره كوني بقدرتنا الحبيب محمدا، فهو الحبيب المجتبى قدما كما قد صح هذا بالدليل ومسندا، وعليه في الأزل بالنبوة أفرضت، ولنا به المولى المعظم وأسعدا، بوجهه آدم لا هذا النور إذ خرجت ملائكة المهيمن سجدا، ولسائر الأصنام منقل حتى استقر بمولده وأبدا، وحمل إله من الصفات أصوله، وعلو به شرفا أزيلا أمجدا. ولوالديه رب قد أحيا كما قد جاء هذا في الحديث وأيدا، قد آمنا حقا به فاستوجبا كل النجاة وبالجنان تخلدا، فهما يقين الناجيان، ومن يقول بخلافنا ضل السبيل وأبعدا، وكذا جميع أصوله مواه النعيم كما رواه من اهتدى. يا رب بصلاة وعلى السلام ذاتك سرمدا، اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. إن الحبيب المصطفى
المصطفى نور فكيرا وذكره فيه شفاء بدعيها وذكره فيه شفاء إذا تمادى بالعيها للنبي طول المدى نصرا على كل العيها للنبي طول المدى نصرا على كل العيها يسرنا أن يفتدى بالرحيم والمقل يسرنا أن يفتدى بالرحيم والمقل إن الحبيب المصطفى نور فكير وذكره فيه شفاء إذا تمادى بالعينا وذكره فيه شفاء إذا تمادى بالعينا طارت له أرواحنا ذهبت به أفراحنا طارت له أرواحنا ذهبت به أفراحنا زالت به أتراحنا فهو الرجاء هو الأمل زالت به أتراحنا فهو الرجاء هو الأمل الحبيب المصطفى نورا فكيرا وذكره فيه شفاء إذا تمادى بالعلل وذكره فيه شفاء إذا تمادى بالعلل أوردت راجل عمل عدى نجوم في السماء أوردت راجل عمل
ختامنا عند الأجل أحسن إليك كرما ختامنا عند الأجل إن الحبيب المصطفى ذو رأفة وذو وفاء وذكره فيه شفاء إذا تمادى بالعلل وذكره فيه شفاء إذا تمادى بالعلل وللنبي طول المدى نصرا على كل العدا نلنا به طول المدى نصرا على كل العدا يسرنا أن يفتدى بالروح منا والمقل يسرنا أن يفتدى بالروح منا والمقل إن الحبيب المصطفى ذو رأفة وذو وفاء وذكره فيه شفاء إذا تمادى بالعلل وذكره فيه شفاء إذا تمادى بالعلل. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وهو النبي محمد بن ذبيح من كان عبدا الله كهفا سيدا وبعبد مطلب نباه لقد دعي وهو ابن حاشم الجواد المقتدى عن ابن عبد منافهم من ينتمي لكسي بن كلابهم مجري الصدى وهو ابن مرة نجل كعبهم والذي يعليه ابن سباب بن غالب العداء ذاك ابن فهر من أبوه مالك قد كان حسنا للأنام ومعبدا السيد بن نضر مفرد عصره من بالنضارة والجمال تفردا هذا هو ابن كنانة بن هزيمة من بالفخار سما وفاق الفرقدا وهو ابن مدرك بن إلياس الذي في صلبه سمع النبي موحدا يعزى إلى مضر هو ابن نزارهم عني به ابن معدهم من أرشدا وهو ابن عدنان الإمام المنتقى من للذبيه له انتساب أكدا هذا هو النسب الذي اتفقوا عليه ومن يخذ من بعد خلف واعتدى وإليه قد كان المشفع ينتهي ويكذب النساب مهما عددا
وهو الذي فرض علينا حفظه، وكذا كل مكلف قد وحدا أقرن به نسبا بإذن نظامه، وهلا مفاخره الوجود تقلدا. بالصلاة بريئه السلام ذاتك سرمدا. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. هذا ولما نراد إلهنا إدراس الرسول الأسعدا، اختص آمنة رضا من له ولها به، أما الهنا وتأبدا حمل بجواري شريف وما شقت ثقلا ولا وهنا بها طول المدى. وحواتف الرحمن قد حتبت بها، وبسائر الأكوان قد سمع النداء. وتقول يا بشراك قد نلت المنى، وحمات خير المرسلين الأمجدا. صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. وبليلة الحمل المعظم فتحت جنات فردوس وطابت مولدا، والملك والملكوت فيها عترا، والأنس وافى والسرور تجددا. وبعامها قد عما خصب في الورى من بعد جذب للبرية أجهدا. وتبشر بالشرق والغرب والحوش وبالصفا دير والسرات والردى. ووهيل الشرك أصبحت أصنامها منكوسة، وهوانها لن يجهدا. وبعام في حد قبض العام إذ كم فتوحات به لن توحدا. وجميع أخبار وروت أخباره وذهبها وجه الزمان توردا. وتقول حاجة بعد السعد من وفوك العلا لنرى الحبيب ونسعدا. في عامه كل النساء كرامة للمصطفى، حملت بكورا رشدا. ولكن به ظهرت عجائب جمعة عنها لقد ضاق النطاقة عن جدا. يا رب الصلاة ذري أواد وعلى السلام ذاتك سرمدا. عليه وعلى آله. يا خير مولود بمكة قد أتى، يا خير مولود بمكة قد أتى، جميع خصومي لهيبتي، جميع خصومي يا خير مولود يا نبينا، يا خير مولود يا نبينا، يا خير مولود
اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله من حمله لما مضى شهرا قد وافى المنون أبا النبي الأجودا وبطيبة قد كان ذلك مزأتا أخوله من أرض الشام مسعدا وقام فيها عندهم متوجعا شهرا سقيما صابرا متجلدا وضريه قد أشرقت أنواره من زاره نال المنى والمقصدا ولدى تمام الحمل 9 أشهر حانت ولادة من أتانا مرشدا وتعرجت أرجاء هذا الكون من نفحاته وبدا الحبور مجددا وتنفست أنوار صبح طلوعه حتى غدا ليل الضلال مبددا ولأمه بالتلك جاءت مريم وكذاك آسية التي منهت هدى وأتى من الفردوس حور معهما ليكون تأنيثا لها وتوددا وهناك قد جاء المخاض فأبرزت شمس الهدى خير الأنام الأوحدا محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلي وسلم النبي من حضر
صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا نبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم بنا ذنوبنا ولوالدينا من شيخنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وإلى هنا قدمنا ما رمناه من نظم مولده ذا متفردا، فلنسمع المقدس ولنقول يا من إليه المنتهى والمبتدا. ندعوك يا غوث العباد بجاهه كن في الخطوب لنا معينا منجدا، وعلى عوادك الحسان فأجرنا فالكل أضحى بالجميل معودا. وما نعمل يا كريم فاجد لنا فضلا وقم بالجود منك مسودا، ومن نصب النفس عن شهواتها وفؤادا في هواه تقيدا. وبلا جرائم تب علينا واهدنا واغفر لكل ما جنى وتعمدا، وامن بعافية لمرضانا وجد باللطف يا من بالمكارم عودا. وبهلية الإيمان حل قلوبنا، وبهلية الإيمان حل قلوبنا، ولها بأنوار المعارف أسعدا. وإلى سواك فلا تكلنا واسقنا غيثا مغيثا للبرية جيدا. واخلص حما طه وأجزل خيره، واخذل لمن قد رام سوءا أوردا. وكذا بلاد المسلمين احفظ لها جمعا وبالفرج القريب تعهدا. وانظر إلى سلطاننا بعناية، وانظر به شرع الحنيف ومهدا. ولدينا ثبت وقوي يقيننا كيفا يقيما ما تحاذره غدا. ونفوز من خير الورى بشفاعة، ونخوذ في جنات أدن مقعدا. ولعبدك العز بالفقير محمد منشي في دار الكرامة خلدا. ودمنه حسن الجوار بطيبة، وارزقه سرا عن سواك مجردا. ولوالديه اغفر كذا ذرية، وابنهم الستر الجميل مؤبدا. وشيوخه وحبة ولقارئ، ولساميا يسقي إليهم مجدا. ولمجري هذا الخير واشكر سعيه، واجعل في مهد القبول تمهدا. واجب دعانا إذ وذى وهب لنا حسن الختام فحاز تخلفه موعدا. وصلاة مولانا وتسليم على أزكى شفيع للبرية قد هدى. والآل والأصحاب ما حب الصلاة، وفعملت الغسن والرتيب الأمدا. سبحانك ربك بالذات عما يصفون، وسلام على المرسلين والحمد. الفاتحة. آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. اللهم صل وسلم وبارك وكرم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه. ما بعد حضرة الكرام،
para masyayikh, para guru, asatidz, asatidah, hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, khususnya guru kita bersama Ustaz Aziz keluarga, semoga beliau keluarganya semua, keluarga kita dan orang-orang yang dicintai semua, dan kaum muslimin dimanapun mereka berada, semoga diberikan sama Allah taala panjang umur fi taatillah wa rasulih ma'asihah wa na'afiyah, rezeki melimpah ruah, meninggal husnul khatimah, keluarga kita keluarga yang sakinah mawaddah warahmah, anak yang saleh dan salehah, masuk surga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi khairi hisab, amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah kita di sini diberikan sama Allah taala taufik hidayah, masih diberikan taufik hidayah dapat kita melaksanakan rutinan setiap malam Rabu habis maghrib, yang dimana kita di sini thalabul ilmi, baca maulid, baca syarahnya Rasulullah SAW, baca salawat, yang dimana kita sering menyebut-nyebut nama Nabi Muhammad SAW. Ini merupakan kenikmatan yang besar yang diberikan sama Allah Ta'ala, yang dimana dengan kita sering menyebut nama Nabi Muhammad SAW, insyaallah yang susah disenangkan hatinya, yang mempunyai dosa diampuni dosa-dosanya, yang lagi galau sumpek disenangkan hatinya, yang lagi sempit rezekinya insyaallah diluaskan rezekinya dengan berkah majelis ini dan berkah kita menyebut nama Nabi Muhammad SAW. Karena nama Nabi Muhammad itu memang luar biasa. Bahkan kalau seandainya orang-orang yang alim, yang tinggi ilmunya, yang sudah dekat sama Allah Ta'ala, sangat cinta sama Rasulullah, yang mereka ketika disebut nama Rasulullah itu sekejap waktu itu langsung hilang kesusahannya, kesedihannya, kegundahannya. Kenapa? Karena nama yang indah yaitu Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nama Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan yang sering kita dengar, kan sering dengar kita di Syarafil Anam itu ada cerita ya, gara-gara disebutkan nama Nabi Muhammad di rumahnya orang muslim yang ketika itu lagi mengadakan acara maulid seperti kita ini, akan tetapi tetangganya itu Yahudi wan Nasrani, tetangga Yahudi. Orang Yahudi ini bingung, kenapa rumah tersebut di Kuman waktu itu pada bulan Maulid disebut nama Nabi Muhammad, Nabi Muhammad. Ini orang Yahudi bingung, siapa sih Nabi Muhammad itu? Nabi Muhammad itu siapa? Sampai dia penasaran, bingung. Akhirnya malamnya si perempuan Yahudi tadi bermimpi ada satu orang yang dikerumuni orang banyak. Padahal orang yang banyak ini wajahnya itu indah-indah, wajahnya berseri-seri, wajah pakaian putih-putih, tapi orang semua ini apa? Mengkerubuti satu orang. Satu orang ini siapa? Apakah ini Nabi Muhammad? Apakah ini Nabi Muhammad? Kemudian orang ini mau mendekat, nggak berani. Perempuan nggak mau mendekat, nggak berani. Kenapa? Karena ini orang Islam, sedangkan saya Yahudi. Ketika dia mulai terbuka wajahnya Nabi Muhammad, dia terheran-heran dengan wajah tersebut, sehingga dia, apakah ini Nabi Muhammad? Kemudian dia tanya sama satu orang, itu siapa? Itu Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga ketika itu dia mau mendekat, nggak berani. Tiba-tiba dia dipanggil sama Rasulullah, wahai fulanah, sini. Kata dia, mendekat ya Rasulullah. Kemudian dia waktu tadi bersalaman, dia tiba-tiba mau bersalaman, si perempuan sama Rasulullah diperbolehkan bersalaman. Ya Rasulullah, kenapa saya boleh bersalaman sama engkau sedangkan saya ini Yahudi? Tidaklah aku mengajak untuk bersalaman dengan engkau kecuali aku tahu bahwasanya engkau pasti beriman sama Allah Subhanahu wa taala. Sehingga bersalaman, dan waktu itu dia bersyahadat, syahadu la ilaha illallah wa annaka Muhammadur Rasulullah.
Ketika sudah bersyahadat, dia terbangun, maka dia bersyahadat pulang. Bersyahadat, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Karena melihat indahnya Rasulullah pada mimpinya. Sehingga pada malam harinya dia itu pengen mengadakan acara maulid seperti tetangganya tadi. Tetapi dia tidak berani. Kenapa? Karena suaminya masih Yahudi. Dia suaminya ini Yahudi, sedangkan saya sudah masuk Islam. Sampai akhirnya dia pergi ke pasar. Dia belanja ini buat apa? Acara maulid. Pulang, suaminya bingung. Wahai istriku, itu apa? Dia akhirnya berterus terang, wahai suamiku, sesungguhnya saya ini sudah memeluk agamanya Muhammad, Allah Subhanahu wa taala, dan agamanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, agama Islam. Tapi aku pengen mengadakan maulid seperti tetanggaku, tapi aku takut sama engkau wahai suamiku, karena engkau masih memeluk agama Yahudi. Sampai suaminya bilang, ya istriku, sesungguhnya istrinya bilang, aku mimpi tadi malam ketemu Rasulullah. Kata suaminya, sesungguhnya aku juga malam tadi mimpi seperti apa yang engkau mimpikan wahai istriku. Ya, dua-dua masuk Islam. Berkat apa? Berkat tetangganya ada nama-nama apa? Muhammad, sholawat kepada Rasulullah, maulid kepada Rasulullah. Lah, nama ini pengaruhnya besar sekali. Nama Nabi besar Muhammad SAW. Nama ini jelas diabadikan dalam Al-Quran. Wa rafa'na laka dzikrak, apa? Diangkat sama Allah nama Nabi besar Muhammad SAW. Nama ini yang memberikan siapa? Kakeknya Abdul Muthalib. Dan kakeknya ini memberikan nama Muhammad ini melebihi daripada Toha, Yasin dan lain sebagainya. Dan banyak, bahkan di rumahnya seseorang apabila dikasih nama Nabi Muhammad, insya Allah dia akan diselamatkan sama Allah di dunia sampai di akhirat. Nama Nabi Muhammad itu berkah. Makanya kalau bisa kasih nama Nabi Muhammad. Karena apa? Nama Muhammad itu nama yang sudah dicantumkan sama Allah, nama yang diberkahi, nama yang mengandung kebaikan yang sangat banyak. Itu nama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka dari itu ya ikhwani rahimakumullah, orang yang dia mendapatkan sir atau cahaya nama tersebut, dia akan dikasih Allah Subhanahu wa taala untuk merasakan nikmat apabila nama tersebut diungkap atau disebut. Itu hatinya senang, gembira, bahkan bergetar dan menjadikan orang tersebut dia menjalankan sunnah-sunnahnya Rasulullah. Kemudian dia menjadi orang yang sering menyebut nama tersebut. Alamatnya orang cinta itu kan sering menyebut-nyebut orang yang dicintai. Man ahabba syai'an kathura fahuwa dzikruhu. Barang siapa yang mencintai sesuatu, maka dia akan sering menyebut-nyebut nama sesuatu tersebut. Cinta sama Rasulullah, dia sering bersolawat. Cinta sama Rasulullah, dia yang sering menyebut-nyebut nama Rasulullah, bersolawat, baca maulid seperti ini. Karena apa? Alamat cinta itu pasti sering menyebut-nyebut orang yang dicinta. Dan yang kedua, pasti orang tersebut kalau sudah mendapatkan cahaya tersebut, cahaya nama Rasulullah, maka dia digiring sama Allah Subhanahu wa taala untuk mengikuti Rasulullah, sunnah-sunnahnya Rasulullah, walaupun sunnah-sunnah tersebut enggak sempurna. Seperti apa? Siwak ini salah satu kecintaannya Rasulullah, makanya dia nggak mau sampai apa yang dicintai Rasulullah dia tinggalkan. Itu orang alamat cinta. Siwak, kalau nggak punya siwak belum cinta sama Rasulullah. Nggak punya, kan aneh. Orang yang dicintai siwak mudah, gamis. Rasulullah itu paling senang sama gamis. Nggak punya gamis, terus dia ngaku cinta lah. Kopiah putih semuanya. Rasulullah itu suka kopiah putih, suka yang putih-putih. Pas sholat Jumat enggak pakai baju putih.
Kata Habib Salim Asy-Syadzili, barang siapa yang sholat Jumat dia nggak pakai putih-putih, maka dia orang yang tahu ilmu tapi tidak mengamalkan ilmu. Bahkan Habib Salim salah satu yang lain, beliau mengatakan orang ciri orang yang tidak berilmu kalau sholat Jumat tidak pakai baju putih. Kenapa? Saking sunnah yang dianjurkan ketika di sholat Jumat memakai baju putih. Maka dari itu ya ikhwani rahimakumullah, cintailah Rasulullah sedikit demi sedikit sampai kita itu bergetar hati kita ketika mendengar nama tersebut. Itu ciri orang yang benar-benar cinta. Kalau disebut nama orang yang dicintai, dia merinding. Jar orang Banjar, bebulu bergetar. Dia bergetar. Apa itu biasanya? Bergetar bunyi. Nah itu alamat cinta. Namun kita yang pacaran kan disebut nama pacar kita gitu ya. Nah ini kalau disebut nama Rasulullah itu hatinya bergetar. Maka kata Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafid, beliau mengatakan, masih ingat tuh ketika disebut nama Rasulullah kok dia gembira hatinya, terus bergetar hatinya, ketahuilah bahwasanya dia menjadi orang yang insya Allah beruntung di dunia dan di akhirat. Itu orang yang ciri alamat orang yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala dan dicintai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saya kira demikian ya, semoga ada manfaat dan berkahnya. Hada minni wa lakum minkum sallallahu alaihi Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Pengumuman malam Jumat depan di rumah ulun. Nggih. Hadir berataan. يا ربنا اعترفنا بأننا اعترفنا وأننا أسرفنا على لدى أسرفنا فتب علينا توبة تغفر لكل حوبة واستر لنا العورات وآمن الروآت واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والأهل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمع آمين ربي أسمع فضلا وجودا منا لا باكتساب منا والمصطفى الرسول نحظى بكل سهول صلى وسلم ربي عليه أدى الحب وآله وصحبه عدادة صحبي والحمد لله في البدء والتناهي والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.